Alora, ecoci qua con Merino. Alora, senti, Lana Merino, come mai che hai fatto quel gesto quando hai segnato il gol contro la curva dell'Hellas Verona? Ma certamente, forse qualcuno ga pensà che fose un gesto contro l'Hellas Verona, ma no, i stavo nervoso parché iera du giorni che no rosegavo el me oso de sepia, parché i stavo abituado a rosegarme l'oso de sepia par limarme i denti, i toca davanti i denti, parché se no i limo me toca par tera, me toca meterghe le rue, te ga capìo? Aggio capito, però sembrava proprio che facessi, dicemo, il gesto della rece, dai, dì la verità. Sì, certo, parché me parea che i me tolese par el culo, par el culo, no? Alora go fato cusì, ma el motivo xe che parché i iera nervoso de me l'oso de sepia. Oh, vecio, eto visto la nova aplicasion par spedir le cartoline da l'iPhone a l'Android? Oh, te spedisi le cartoline come na volta, era. Te fè la foto, te invii e te riva la cartolina vera a casa. La se ciama Iscrivito. Oh, vo scaricarmela mi. Ciamba wamba!